darang ipet yakti kejong play ke bakran sisu. Hapo Matias Gospel Matias ke Nengnong ke bakalai ke kot ke baksan pusan. Hani ke lakren yakti kejong play ke om no. Kalai san pusan. Uni umlong ukon utau mystery. Om kot ke Mary ke keme jong. Jacob, Joseph, Simon, Judah, ya kepala kijang. Jadi ketika jong break lakren hapo Matias kalai san pelaong tu. Haba kibriu kila iyo Jisu kilang hatu uni umde utau kon jong mesturi. Ubang itip utau Joseph. Hatu uni umde mo utau kon jong Joseph. Kay kebon ra ni. Ngitip ba Joseph sim lade ukpatrai jong Jisu. Udah tang pana. Dong pareng step father ngim dasmo ke alma. Henry dong teksi upana. Naso khamkhor. Balai ka khor. Ngitip ka jinglong ki pana. Ngitip ki jinglong ki maina. Tilada kilo ki balang pana balang maina subha ki map yang Henry ngihap yang keren kita. Lada kino ki kon ki belayo pana yo maina lo. Songoi let's say pila man kan so fa kambha. Ki pana ki maina. Barbor ka jinglong jong kini ki pana ki maina bon sen ki sikham long ki bas nong no ki nganmla long ki bas ne lesi ki long ki ba sha silang nama ya kini ki kon ki bam dei ki jong ki bon sen ki khamle ki ba malu mala kim da pet pha kim da jingo pha kim da ai pha hindai ki kham no ko men sem chek ta ki kon la jong kata ko julang balbo Kamen sim kano sibun chaki kun la jong chaki ni ki kun ki ba ki shooting kun nama ki de ki pana maina kumala ruai tu nong ruai lo ba cinta maina membang cinta maina membang set me dong dai ma bang ngai boleh no nong ruai da siu la ma chúng ta cái chính long và da set kela maina no kambang nama bam don jingit Asyik email tang kumno kabang bet nama bakadon kata kecil. Di hangi pa kakti kejong blake la keren hapo Matias Sapang Jisu bo Joseph kam sim laong bo Joseph ulong utau pana jong Jisu. Kam sim laong bo liu Jisu dei pa liu Joseph. Henry ke laong penban ki ông ki pil. Hatu uni dei kun jong tau Joseph. Cái con một này cái chính môn này cái lòng bà Joseph day ubreo kumla ong mane ulang ubahak ula semru yo Jisu day ukon jangu henry ula semya ukumla ujang ukon ula ri ula kedok ula besar ula hikai ula yalam uai kejingit keba pelong hadu ba kibreo kimyo isu ya kata kejinglong pana kejeng kata ke dia kejinglong Joseph kibreo kimyo isu ya kata kejinglong pana kejengu nama ba ye jo Jisu ko mu ye jo kon ja u besai u penbiang u hikai yalam u sleng u kedom u ai kejingit kejengu kada kita dau bagi beliau kimio isu ya kejinglong pana kani kejong Joseph yang Jisu
Kedai kata kajing bakli kajong Joseph. Nak bentau Jesus. Kajing iet kajong Joseph. Kumjo keting kajong blai kelakren hakan kong mana Matias ngapli len kong hakandai kong no. Ulong bukut. Nang kade udon ya kata kajing isnai. Lalau Joseph unum don kajing isnai ngatrai unjen dalapan benapa ba aka kepala jaba ke Mary. U Joseph nama ba udon ya kata kajing isnai. Kajing le isnai. Day nakani kedau kalong bau Joseph umpua banpin benaya ke apa ba. Nang kade keting kajong blai syuk lakran lagang ipes napo Matias ningkong alpo anpue hangturu kakran jepang bau leu Joseph long bokloi man sngap ya ke bau blai kran. Nang tangi i bau Joseph udap da kata kajingkong hu kemalap pule mene ningkong alpo sang ulong ubakong hu. But you iru yata kajinglong kong Joseph ulong ru ubas ngawit. Kita kajinglong kajong Joseph. But nang taru keting kajong blai kelakren ru sisu sepang ni Joseph ulong kumbang haka Matias ningkong absan omlo udon kata kabor halol di. Ningkong Matias ningkong kong ni supuli kendian. Ketkot kaba absan kong no. Henry empat sim la itu yaka. Tat anda lakha ya pun ningkong jongka. Ulakhat ru yaka kerteng jong ujis. Hani ka ken spang ta ba. Joseph hot ula sim ya kameri bakan long lok ke jauh ula sim ya kameri bakan long ke tengah ju. Henry kimpat ya syong purim long. Tat anda lakha siwai ujis. Kata kepenpau ya kata kabor kajong Joseph udon ya kata kabor halol dia. Jadi sibun kini kejinglong kejong Joseph. Kejing ba, kejing hok, kejing isnai, kejing le isnai, kejing kongo, kejing kloy besngap ikting kejong blai, kejing jamnot, kejing snowren. Kabor halol dia. Kumang itip hak bela jukran berbor. Ikting kejong blai, kejing snowren, kejing kongo, kilong ki bakam kodo. Kekting kejong blai lakan sibun cak tadi. Kejing snowren. Nama kejing snowret kam don kam bangin hap an put turoi sheno re sheno kejing snowret kam don kam bangin hap yathu khana brio kike ke bangalale ke ba noya nanti kejing snowret kam don kam banyo yakta kejing sarong kejing yero na kibrio kejing snowret kam don kam ba kibrio ken hap yero engai pi Henry kejing snowret ka lebe ya ka ke ba dai ban le ke ba bah bat ke bah ngi kata kalong kajing em kajong Joseph. Nata de long bau ni Joseph. Long lu wak lo man kong. Wak ti kajong blai lakren hapo Samuel long no. Kajing kong ke kamha banyak kajingnya. Ni Joseph long ubriu ubadam da kemen sim kajing kong. Ikan ma haba ublay ulan pa o angel ulan pa how Joseph ban ong ban kren ye kita ke bro ina ibo Joseph sip lak keli ka we ke cikli ulas cukongu be wangel ulas sim la lawan pa ong ba men sim ya ka meri ba long ka tra sa be ong hon sim keli balay ngan hawan sim ya ka bet klalong ko ni bet klansa ko ni ayu kipire ko na nga ayu kita ikin kren nga sim keli la nani sim ong ke kata ka lesi kata ka jionong na ka jingdonong sim kali balay pa bangin sim ya ka kam don ko we kano ka jingli habau angel one ban kren ula syukong
klem ke jingkel. Ni ke malu hadin wangel wan pau yang hau Joseph long ba me men shem ya ke Mary kat nga jong be ba men pet no seri je. Nawa ke jingwa ya kawan penyap no ya Yesus. Dia Joseph simply belai ngan hawan pet Yesus. Cai je. Belai ngam pet tang hani, belai ngam pet tang hantai. Nani simply belai ublai umla menyerai ini. Simply balai ke belong ta ke ke daw long ni ko balai ngah balai ni long bakti ke jong balai kat ba ka mi ke dang dum ula ki jot ula silam no ya ka ban pet no na ta jaga sim lakli ni kata ke jingkong ke jong Joseph hot ni te wala Jisu de ko jo ban nga phi ma ni si ken pharang song no who cares wei man kuslai ka ta đây tu kon jong ao tai teng I surak bodi biri kena đây kon ngai dak stu itu big mi pa jong ka ma Joseph dan kata ka ching u yang wei yo Jisu ko mila u jong tingi sibun ya kita ke ching long ka jong u Joseph bon ra ya ke ji kai ke jong an pi